So guys, ketemu lagi sama aku Bagas. Kali ini aku ingin membawakan suatu hal yang baru di mana aku membawakan ini dalam bentuk cerita. Jadi silakan simak sampai akhir, semoga tetap menarik. Gitu ya guys. Oke, kita mulai. Oke, jadi mungkin cerita kali ini sebagai bentuk pemujaan mungkin ya atau dedikasi kepada salah satu penyanyi favoritku di mana ini menginspirasiku. Itu lalu simak sampai akhir. Judulnya adalah lagu yang dulu kucaci. Begini ceritanya. Aku dulu percaya bahwa hidup adalah tentang semangat, tentang bangun pagi, matahari, senyuman manis meskipun sering palsu, dan tentunya lagu yang membakar jiwa. Bukan yang melo-melo lembek kayak Versa Besari. Kupikir, kalau hidup mau sukses harus positif, kayak Law of Attraction versi motivator Instagram. Dan lagu melo tentu saja racun. Saat itu aku merasa jadi cowok multitalenta, jago matematika, lucu, bisa main gitar walaupun cuma satu lagu, Peter Pan yang nadanya teng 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 teng, dan punya banyak teman. Aku pikir aku paket komplit, apalagi ada teori sakti dari teman. Orang lucu tuh cepat dapat pacar. Jadi aku percaya karena ya aku memang lucu. Kadang nggak sengaja tapi tetap lucu. Suatu hari aku jatuh cinta, namanya Jessica, teman sendiri yang kalau nyengir bisa bikin satu kelas ngerasa kayak lagi di pinggir pantai. Dengan penuh keberanian dan deg-degan kayak mau operasi usus buntu, aku bilang, aku suka sama kamu. Dia diam sebentar lalu jawab, loh kok bisa? Dalam hatiku, bukan itu skripnya, Jessica. Yang bener tuh kayak, serius, aku juga. Atau minimal aku butuh waktu. Tapi ini seolah-olah aku barusan ngaku suka sama dosen pengganti. Sejak hari itu hidupku berubah. Aku mulai sadar kalau lucu doang ternyata nggak cukup. Jessica jauh lebih bahagia sama Joko, cowok populer yang jago ngomong, atlet basket, dan punya dagu mewah yang seksi. Entah kenapa cewek suka. Aku masih berjuang nentuin Indomie goreng itu digoreng atau direbus. Aku jadi pendiam, gak bercanda lagi. Kalau biasanya aku suka jadi pusat perhatian, sekarang aku lebih suka jadi kapur barus. Ada tapi nggak penting. Aku mulai mikir apa lucuku cuma hiburan, nggak pernah benar-benar dilihat. Hari-hari berlalu, aku mulai olahraga, jogging sore, belajar hal baru, bukan buat pamer tapi buat sembuh. Aku bahkan sempat belajar meditasi, walaupun akhirnya malah ketiduran di tengah napas ketiga. Lalu sebuah pagi datang. Aku lagi jogging setengah niat, setengah gaya. Dan tiba-tiba ponselku bunyi. Kita, seseorang yang dulu kuanggap terlalu sempurna untuk sekedar diajak makan mie kremes. Lagi free nggak? Aku mau minta tolong katanya. Aku langsung jawab, siap. Selagi tidak melibatkan nyawa dan pinjol. Kami mulai sering bertemu. Ternyata kita lagi garap tugas akhir dan butuh bantuanku. Dan aku yang biasanya nervous kalau deket cewek, entah kenapa, kalem. Mungkin karena aku sudah nggak ngarep apa-apa dari hidup. Aku cuma mikir, kalau hidup itu nasi goreng, mungkin aku udah jadi kerupuknya. Nggak utama, tapi ya ada. Suatu sore, dia nyetel lagu Firsa Besari hingga napas ini habis. Aku refleks komen, lagu melo detektif. Siap-siap baper berjamaah. Kita nyengir lalu bilang, menurutku lagu kayak gini justru ngingetin kita kalau gak apa-apa ngerasa lemah. Nggak semua hal harus dilawan. Aku diem lama. Karena ternyata lagu ini yang dulu aku caci justru pelan-pelan mulai ngelus bagian hatiku yang selama ini aku cuekin. Suatu hari kita bilang, aku suka kamu yang sekarang, yang nggak sok tahu semua hal, yang nggak pura-pura kuat. Aku kaget, tapi berusaha tetap kalem lalu ku jawab. Makasih, padahal gue belum mandi hari ini. Kami ketawa, tapi dalam diam. Aku tahu, aku diterima.
tanpa topeng, tanpa pencitraan. Dan di sanalah lagu itu kembali terdengar. Hingga napas ini habis. Tapi kali ini bukan lagu mellow yang harus dijauhi, tapi lagu yang ngerti aku. Ngerti luka yang aku simpan sendiri di balik tawa dan candaan receh. Ternyata, lagu itu bukan soal patah hati, tapi tentang berani jujur, tentang jadi manusia yang bisa kalah, tapi nggak harus pura-pura menang.